na imbag arabiyo kakabsat. Arabi man ti Sabado, kati siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo iti daytoy arabii, iti panagdebosyon ken panagkararag. The Old Rugged Cross. Tidaan a krus. Jay rabaw ti turod, naibayo ti krus, kastan dat main ken tuog. Patgekunay ti krus, nakailan saan, ti gayem kuwa kaimbagan. Wen patgek, day didaan na krus, ingatang eskudi agibus. Kapteking ngati di masuktan, ti balangatan ay langitan. Day didaan na krus, umumsyen ti lubong, nema kaay ayu kanya. Ti kordero ti Diyos, ijay na ibayo, gapu kanya ka man nagpasul. Wen patgek, day didaan na krus, ingatang eskudi agibus. Kaptek ingati di masuktan, ti balangata na'y langitan. Day didaan na krus, nakitak imnas na naman tiyan iti dara. Ti kordero ti Diyos, ijay na ibayog, gapu kanya ka man nagbasul. Wen patgek, day didaan na krus, ingatang eskudi agibus. Kaptek ingati di masuktan, ti balangata na'y langitan. Ayatek tukri krus, ingat panumpalan, uray bait malakaman. Aging gasyaknet, inak mawagan, ijay gloria na ingga satan. Wen patgek, day didaan a krus, ingatang eskudi agibus. Kaptek ingati di masuktan, ti balangata na'y langitan. Kaptek ingati di masuktan, ti balangata na'y langitan. Masarakan ti Ebanghelyo
según kan San Juan, Kapitulo 9, versikulo 35, aging ga iti 41. Kastoy ti mabasa tayo. Ti na espirituan a kinabulsek. Nandamag ni Jesus ti napasamak, sinapol na ti bulsek kat idi agsarakda, kinunanakan kwa na. Mamati ka kadi itanak ti tao, ibagam kanyak apo no siya sino tapno mamatak kan kwa na. Insungbat ti lalaki. Nakita mon kinuna ni Jesus, iso ti kasasaom. Mamati ak apo, kinuna ti tao, kat nagparintumang ang nagdaydayaw kan Jesus. Kinuna ni Jesus, imayak mangukom dito'y lubong, tapno makakita dagiti bulsek, kat agbulsek dagiti makakita. Nangeg ti sumagmamano a Fariseo, ana italaong sa jay ti kinuna ni Jesus, kat sinalsudakan ko na. Ibagbagam kadi abulsek kami met, no bulsik kayo, awan kumati pakabasulan niyo. Insungbat ni Jesus. Ngayon, kaputa ko na yung met, amamati kayo, when no makakita kayo, kaya't nasawen, nga adalat ta, basol yo. Ti Diyos, bendisyon na tayo, ti panakaybasa ti na San Juan akasuratan. Anya ti background da ito election tayo ta. No, siputan tayo manipod, versikulo 1, aging gati 34, mabasa tayo dito iti panangagas ni Jesus iti may sa abulsek manipod idi anayanak. Sinalusod na kita dalan. Maestro siya sino kaditi makinbasol tapno daytoy alalakit bulsek. Ni Jesus kinana awan ti makinbasol san abasol ti naganak na no ape anayanak abulsek. No dikit di nayanak abulsek daytoy tapno maipa duyak-yak ti dayag ti Dios. Tapno may pakaammo ti dayag ti Dios. Apay nga kinuna daytoy, apay a kinuna ni Jesus daytoy. Agsipod ta. No, basaen tayo nga tuloy ti leksyon ni Jesus inagasan na daytoy abulseg ket pudno launay na ipakaammo ti dayag ti Dios. Naipakaammo at ti Diyos saan na pulo sa baybayahan dagitan nakna. Naipakaammo at ti Diyos babon kan Jesus. Iso ti Diyos amang ngagas. Babon ti leksyon. Maadal tayo. At ti Diyos di na tayo pulos baybayan. At ti Diyos babon kan Jesus. Kaboilan na nga agasan dagiti nasakit tayo. At ti Diyos, baban ka ni Jesus. Agasan na, tinasakit mo, itamat laeng. Ti karo nakakabsat, na ito yung panagas ni Jesus, na pasama kiti aldaw ti Sabado. Kat ato na kiti Fariseo, kan mamaestro tilintag, ti nakakita, ti na ito yung panangagas ni Jesus. Kapuna babalawan da iso na kunada asin na lungasing ni Jesus, tilintag iti panagnilin iti aldaw ti Sabado. Kaya't da actually nga uburan ni Suna. Kaya't da nga tiliwan ni Suna. Nga mabuting da kay iti tataog si buta. Nagado da iti pasurot ni Jesus. Nagado da iti sumusurot kan kwa na. Mamatpati kadagiti sursuro na. Anya tinaramid da gito nga leader iti relihiyon, pinaayabanda, da ito'y lalaki, abulsek, nga imimbag, pinalutupot da kan kwa na, kahit da, no anyat na pasamak kan kahit da, nga, ibaga da ito'y alalaki, managdakdakas ni Jesus, asaan ang nagapo iti Diyos ni Jesus. Kinasarita da pa'y da iti naganak da ito'y alalaki, tapno kahit da ibaga nga, saan na pudno? Abulsek da ito, no dikidi. Agpampamarang lang abulsek. Kunwari, inagasan ni Jesus suna. Ngam da ito'y abulsek alalaki, apinaimbag ni Jesus na tibker iti pangadeng na kan panamati na ni Jesus nagapu iti Dios ket isu tinangagas ken kuana.
Gapu iti daytoy natiwalag isuna iti relisyon dagiti Hudyo. He was excommunicated. Napapanaw isuna iti sinagoga ken iti templo. Iti daytoy a konteksto iso ti verse 35. Nadamag ni Jesus yung tang pasamak. Sinapol na ti bulsek kat idagsarak da kinunanakan ko na mamati ka kadita nak ti tao. So Jesus sinapol na daytoy a lalaki nga imimbag. Kat idi nasarakan ni Jesus daytoy kinunanang mamati ka kadi iti anak ti tao. Kat nasaon mamati ka kadi iti Mesiyas. Dahito lalaki kinana, mamati ak. Ipakita miyam among iso na kanyak, tapno patsik iso na. Tapno sumurtakan ka na. Ni Jesus kinana, nakita mon, siyak daytoy, akasasaom. Kat ti lalaki kinana mamati ak apo, kat nagparintumang, nagdaydayaw ken Jesus. Dagiti Fariseo kan leader ti relihiyon. Dagiti Hudyo. Numampay amu dati sa ti Dios. Numampay kabisado dati sa ti Dios alalaunin iti Torah. Wano iti tanak. Wano iti daan na tulag. Nakulaapan dagiti matmatada. Kas dalabulsek apay agsipud ta, di da kayat abigbigan, an Jesus, iso tilalaunen, tinasantuan a kasuratan. That Jesus is the fulfillment of the scriptures. An Jesus, iso ti anak ti Dios, inbaon ti Dios tapno, kenkwana, mapasamak, amin nga adda, anay lanad itinasantuan a kasuratan. Bulsik da ti daytoy a kinapudno. Gapuna ni Jesus kunana, bulsik kayo. Kakabsat, no na dumakasla tayo kay ito'y a Fariseo ken leader ti relihiyon, iti Hudyo. Amo tayo ti kinapudno ti nasantom na kasuratan. Ngandi tayo kahit apatsyon. Manggagan tayo, dahiti may sursuro kada tayo. Ngamno, masair, masagit jay pride tayo, gapo iti dayjay, kinapudno, tinasanto na kasuratan, anangigan tayo, o naisuro kada tayo. Di tayo kahit apatsyen. No daduma, agpanuno tayo kan, no daduma, agarami tayo ti, wagas tapno, sumardeng, dahil jay, a tao, wano pastor, wano siya sinuman, nangisuro, baga kada tayo, dahil ito'y kinapudno, nakasair tirik na tayo. Dawatem kan Kristo, tat no lukatan natin matamkabsat, no nagbalin ka akas, may sa abulsek, kadagiti kinapudno, tinasantuan asa ti Dios. Mabalin makakita tayo, physically, ngam spiritually, we are blind. Agsipot ta di tayo kayat apatsyen, kan bigbigan, ti kinapudno, ngay bagbagati na santuan, sa ti Dios. San tayo bigbigan, dagiti kinapudno, nga isursuro ni Jesus kada tayo. Adada apatsyen tayo, ti bukod tayo, nga interpretasyon, kan bukod tayo, apamati. Dawatam kan Kristo ita, luktan nati matam. Luktam na giti matami o Dios, o Jesus. Tapno patsyon mi kadi, nagiti sasaom, anay lanad,
iti nasantuan na kasuratan. Tapno patyan mi dagiti sasaom, isu amay suro ka na kami, kan na isurusuro ka na kami, uray no masair pa'y tirik nami. Luktam dagiti matami. Ipakitam ka na kami, ti kinapudno. Ipakitam met ka na kami, ti masapul nga ramidan mi. Luktam dagiti matami, tapno makita mi met kadi. Daiglaw-law mi, kanti kasapulan taglaw mi, kanti kinapudno. Ababanlaang iti panang sungbat, kay iti pagkasapulan, dagiti tataw taglaw mi, amang balinda ka nga ayaten. Luktam dagiti matami, Jesus. Kastamet dawatek agasan na kami, kay iti amin na nasakit mi. Salwada na kami, aywanan na kami, isalakan na kami. Tinagan mo Kristo, dahito pakikaasi, kan kararagmi. Amen, kan amen. Nangagan tayo ti mensahe kakabsat, sapay tati apo, ituloy na, nga imula da ito'y kayo ti puspuso tayo. Kat ti dayto rabii, ti Diyos bendisyonan na ka, ti Diyos salwada na ka, aywanan na ka, ibangon na ka intun bigat, nga daan ti baro, akired, bilag, pigsa, kagserbikan kwa na. Amen. Bye-bye.